Hej, Makeup by Kitimut tikilluaritsi. Ullumikkut makeupit nutaat suli misilinngisakka misilittalaannguassavakka. Alianaarlunga foundation reviewsimik immiussilerpunga, tassa foundation misilinnikuunngisara aatsaavissuaq ullormut atussavara. Amermalu qanoq igineraa takullugu. Una video Morphemut tunnganeruvoq, una foundation niutaat una Fluidity. Kutassuarpunga. Morphe Fluidity Full Coverage Foundation. Aatsaavissuaq misililerpara. Tusartuaannarpara matsiusorujorujussuaq panertartoq, taamaammat assut pissangavunga uanga qanoq igiumaarnerlugu, igissanerlugu ullup ingerlanerani. Ajunngilaq. Makeupi assigiinngitsut atulaassamaarpakka, una video aallartiinnariarutsigu. Morpheminngaanneersut ukua pisiarinikuuakka foundationi marluk taavalu concealeriutaat, aammattaarlu una tusartuarlugu kiisami misililerpara Glam Bronze. Ukua aallaqqaammut ilisaritilaannguartuugukkit, ukua qalipaatit assigiinngitsut 60 pigineqarput nittartagaanni, 18 dollareqarput, koruuninngorlugu qasseqassanersut takutilaannguassavara uani missingerlugu. Una foundationi ataneqqortuvorooq assillaqqittuulluni aammattaarlu matsiulluni, matsiuvorooq. 24 timinngooq atasarpoq, sweat proof, tassa kiagukkaluaraanni, orsupalikkaluaraanni, vandfastiullunilugooq una foundationi. Takorloorsinnaanngilara 24 timi atussagiga una. Taava aamma suligaangama kiakkortoorujorujussuusarama uanga ingammik maani. Saniatigullu orsupalittartorujussuullunga uani T-zoninni. Oqaatigeqqilaassavara amiga uanga kombineret hudiuvoq, tassa imaappoq T-zoninni orsupalilaartarluni maanilu ulussama nalaani nalinginnaasuulluni panertarlunilu. Qalipaatit assigiinngitsut marluk pisiarinikuuakka nalunartut pillugit sillimaniarlunga, aajukua F1,50 aammattaarlu F1,21. Oqaatiginiarlugu ukua puigorpakka, oliaqanngillat, tipigissaatitaqanngillat taavalu parabeneqaratik ukua foundationit. Tamanullugooq aminut tulluarsigaallutik, tassa imaappoq amigit panerpat, malussarittuuppat, orsupalippat, ukugooq atorsinnaavatit. Aajukua qalipaatit assigiinngitsut marluk. Soorlu una uannut qaninnerulaassasoq, kisianni aalateqqaalaariarlugit takussavagut. Uani piigassartaqarpoq. Annikitsunnguaq aallaqqaammut takoqqaalaariarlara. Neriuppunga takusinnaassagisi ugguuna assiliivikkut. Una tarnutara siulleq 1,50-iuvoq, taava tullia 1,21. Kingulleq uannut naleqquppallaanngilaq, taava siulleq nalinginnaasumik qaamanerulaannguaraluarluni, kisianni immaqa bronzerileriaruma singorsaariarumalu ajussanngillat. Immaqa taava siulleq atuinnariarukku. Nalinginnaasumik primerilertarnittut primerilaannguaannassaanga, takuniaannarlugu rutinikka allanngunngikkaluarlugit amima una foundationi qanoq igissaneraa. Taava T-zoninnut aasiit una Tarteminngaanneersoq Timeless Smoothing Primer atulaassavara. Taavalu porikka tarrisilaannguaannarlugit. Foundationi meeqqalalaartukasiuvoq, naluippara qanoq angitigisoq atussanerlugu. Aallaqqaammut imanna angitigisoq atoriarukku kiinnamalu affaa peqqaalaannguarlugu. Kakkammi assiillaqqippasingaara. Anginaarunarparaluunniit. Wow, assiillaqqik. Ingerlaannaavissuaq malugivara panertartoq. Imatut panivinngilaq soorlu kusanaatorujussuarmik amiga panerpalitsinngilaa, kusanaatilinngilara, qanoq nassuiassavara. Aminni inissisimanera kusanartorujorujussuuvoq. Ilimagisanni kusanalaarneruara. Amerlasoorpassuit immaqa isiginnaartakkakka amii panerunaramik taava oqartaramik imatut nuannarivallaarnagu. Amiminni kusanaagisaramikku, kisianni uanga taamaanngilaq. Concealerimut ingerlaqqissinnaanngorpugut. Fluidity Full Coverage Concealer qalipaataata normua pisiarinikuuara C1,55. Ukua concealeriutaat ikinnerupput, 31-nngooq pigivaat. Una assillaqqittuuvorooq taavalu creamyusorujussuulluni. Foundationi 24 tiimit atasinnaanerarpaa, una concealeri 16 tiimiinnarmik allaqqavoq. Aamma sweatproofiuvoq, transfer resistance tassa nuussinnaanngitsoq, aammattaarlu vandfast. Imaluunniit vandfastiugani water resistant. Hajaa, nutseriniarnera ajorsuataaq. Aammattaaq una tipigissaateqanngilaq taavalu parabeneqarani. Imannak isikkoqarpoq una atortua, takoriarutsigu. Qalipaat ataasiinnaq pisiarinikuuara. Taava una pinkiulaannguarpoq. Soorlu taanaalaarsimagiga. Nalinginnaasumik concealeri tassa eye primeritut atortarakkit taamaasiuinnassaagaasi. Uu. Assiillaqqik. Maluginiarpara kinertorujorujussuusoq. Taavalu soorlu ingerlaannaq suliarisassaarpasilluni panerpallaalertinnagu. Puioriga foundationilinnginninni amiga qanillisillugu takuteqqaalaarnissaanut, kisianni aana foundationi inissisimanera immaqa qanillisilaaraanni. Assiillaqqissuarput ilaa malunnartorujorujussuuvoq. Video aallartinnerani takusinnaassavarsi amiga aappalunnersaqalaartuaannarpoq, aappilleqqalaartuaannarpoq. Uanngaanniit qungatsima qalipaataaninngaanniit qummut allaanerulaartuaannarpoq taavalu naajoraarnerit acneqarnikuunerma ikii taavalu aappilleqqanerit, ja, tamakkua tarrisilluartorujorujussuuaat. Kisianni suli milaakka maaniittut takusinnaavakka kisianni nalinginnaasorujussuuvoq. Foundationip tamakkua assertivissinnaaneq ajorpai uanga nammineq aqqusaagarnikuusanni, misilittagarinikuusanni. Amima sinnera sættilaariarlugu uteqqiliivippunga. Foundationi sættereerpara nalinginnaasuminngarniit pulverinik annikitsunnguanik ikinnerusunik annikinnerusunik atorpunga. Taavalu maluginiarpara foundationi panersimasoq, tassa imaappoq imatulluunniit sættertariaqavinngikkaluarpara, kisianni bronzerilertussaariarama taavalu singorsartussaariarama foundationi ajoquserusunnginnakku sættiinnarpara annikitsunnguamik. Maannakkut bronzerilersinnaanngorpunga, amiga ilusililaannguarlugu, kissalaamik tunililaannguarlugu, inuuneqartippalaalerlugulu. Ingattarsilaarpunga. Qangarsuarli immiussigama aliana, ulapeqattaarnikuunermut peqanngikkallalaarnikuugama. Assaa ilumoortumik bronzeri una angeeq, kusanartorujussuuvoq puua. Imannak isikkoqarpoq. Una Glamabronze Face and Body Bronzeriuvoq. Qalipaatit assigiinngitsut nittartagaani allaqqapput. Qalipaatit assigiinngitsut qulit pigineqartut. Uanga qalipaataata atia Icon. Ilumoortumik ullut tamaasaluunniit atoraluarukkit immaqa ukioq qassit pigissagaluarpara nungunngisaannassagunarpara una bronzer. Angisoorujussuuvoq. Una qalipaat naluara qanoq issanersoq. Imannak isigiinnarlugu orangealaartukasiugami takussavarpummi aminnut tarnuteriarukku. Imannak marloriaannarlunga tigusiffigivara taavalu sinneruttui piilaannguarlugit. Annertunaarusunngilara nalugakku una qalipaataa qanoq ersarittartiginersoq. Ilimagisara eqquuppoq. Aminnut orangeavallaalaarpoq. Takussavarami akulerussuulluariarpat qanoq issanersoq. Una bronzeri akulerussuulluareeriarakku aaqqiimisorujorujussuuvoq. Aallaqqaammut eqqarsaraluarama imaluunniit isumaqaraluarama kusanaappallaarujussuartoq uanga aminnut imaluunniit uanga amima qalipaataanut tulluarpallaanngitsoq, kisianni akulerussuulluareeriarakku aaqqiimisorujorujussuuvoq. Ukua misilittakkakka taakkuugallarput, taava makeupit sinneri naammassilaariarlugit uterfigeqqissavassi. Maannakkut kiinara settersinnaanngorpara, ukua atulaannguassavakka imaluunniit una atulaannguassavara Stay Spray Tarteminngaanneersoq. Ukua settiarannguit pisiarinikuugakkit Tarte Shape Tape Contour Concealer atortuaannaavippara. Taava ukua misilinniassagakkit settitai aamma pisiarivakka. Naamik. Naa, innerpoq. Una taamaallunga misilikkumaarpara. Una Base Tape Hydrating Primer. Taava iluani aamma svampiarannguaqarpoq. Aqitsuaraarpasippoq iluarunartorujussuuvoq. Ajunngilaq, setsiinnariaruma, setsiinnariarukku anera. Uernartorujorujussuuvunga ilumoortumik. 8 tiimipajaaq sinikkunaraluarpunga kisianni timima maluginnginnamiuk sininera. Qanillisillugu takutilaariarlara. Neriuppunga kakkeqanngitsunga. Aajuna naammassinera. Sorluma nalaaniittut panernersaajuaannarpoq taavalu maani manna panernersaajuaannarpoq qanoq. Amiginnerpaanngilaq tamannartara taavalu malugisinnaalereerpara smiley-linjennut tassa qungujukkaangama oqalukkaangamalu ukua killigisartagai tassunga katersuutilaanngualereersimavoq foundationi. Mannartara panertorujorujussuuvoq aappalunnersaqartareerami tamanna. Amima sinnera ajunngitsorujussuuvoq kusanartumillu foundationi inissisimalluni. Taamaallaat tamanna ataaniinnerulaartoq manna. Kusanarnerpaanngilaq. Ilissi qanoq isumaqarpisi? Qangarsuarli matsimik taamatut atuigama matsiunaalaarpara ai qanoq nassuiassanerpara. Aningajalerpugut maannakkut illoqarfilialerpugut pisiniarfilerilaannguarluta taavalu immaqa cafélaannguarluta ilakkalu. Taava uterfigeqqillattaarniarsarissavarsi una assiliivik nassassavarput takussavarput ullup ingerlanerani amiga qanoq isikkoqarumaarnersoq. Oh my God. Igalaama saavani immiussara naami ajorpoq. Qaamavallaarujussuaq. Aana qanillisilluarlugu. Aninngilaataa amera takuteqqaalaannguartuugukku. Ai, neriuppunga ersarittoq. Nå. Illoqarfiliarnialissaagut, takoqqiliivippugut. Uteqqiinnaqaagut, assiliivik nassarniaraluaratsigu. Sunaaffa batterii taava nungulersut, batteriilersugassaasut, taava nassanngiinnallaqigatsigu. Kisianni uteqqiinnaqaagut. Maannakkut 7 timeqqammerpara foundation concealerilu atorlugit. Marluk missaanni naammassivunga foundation concealerilu tarnussuuppakka. Taava maannakkut qulingiluat qaangilaarpaa. Tassa 7 tiimit atoreerpakka. Qulit missaanni aatsaat imaluunniit aqqarngup missaani piiarniaraluarakkit kisianni taamaasereerami takusinnaavarput T-zoniga orsuupalittorujorujussuusoq taava misililaariarlara matsinngorsalannguarlugu. Una Rimmeliminngaanneersoq atussavara translucent powder. Taavalu annikitsunnguamik imannak matsinngorteqqillugu takuniaannarlugu qanoq innersoq. Ilaana ingerlaannaq qillerunnaartippaa. Aajuna kiinara qanillisillugu. Seqinersiuteqarnikuuvunga taavalu nerinikuulluta illaqattaartorujussuuvunga aamma taava mannartara titarneqartorujussuusoq takusinnaavara saniatigullu kiagulaarsimariarama orsumillu aniatitsilaarsimariarmat mannartara T-zoniga kusanarnerpaanngilaq. Mannartara T-zoniga ajornartorsiutiginerpaasarpara panernersaqarniarlunilu orsupalinniarlunilu saniatigullu kiakkortuniarlunga Mannartaa kusanarnerpaanik ajorpoq ullup ingerlanerani. Takusinnaavarsi aajuna qillertorujussuuvoq orsumillu aniatitsisimasorujorujussuulluni. Una aatsaaginnaruna kukinni aqqusaartoorlugu ilanngartooriga. Aajuna foundationip concealerillu siutiimi atuarlugit inissisimaneri. Mannartaa ila ajunngilaq soorlu susimanngitsoq. Una concealeri eye primeritut atorlugu ajulaanngilaq, kisianni tassa nalinginnaasorujussuuvoq concealerit eye primeritut atorlugit pitsaasartut. Imatut taanna ajornartorsiutigivallaanngilara. Taamaallaat isima ataani katersuussimasorujussuupput taavalu misilinnikuusanni pitsaanerpaagani Tarteminngaanneersoq taavalu Makeup Revolutioniminngaanneersoq taakkua sungiusimasorujussuuakka atukulasuullugillu. Taamaasillungalu una immiussara naammassinialissavara, unnuk naanialissavara. Alianaaqaarlu taamatunaasiit immiussilaarluni assut nuannertarnermik makeupinik nutaanik misilittaalaarluni ingammik foundationiugaangata, concealeriugaangata, bronzerillu tamakkua misilittassallugit nuannarisorujussuugakkit, sooq pinerpoq pissanganarisarakkit ullup ingerlanerani amima qanoq igissaneraa. Imaallaat takutilaannguarpara, naluara amip panertup qanoq igissaneraa, matsiusorujussuugami oqaatigereernittut. Aminut tamanut tulluarsagaasoq allaqqagaluartoq kisianni uanga isumaqataavallaanngilanga, tassa uanga isumaga taamaakkallarpoq. Bronzeri orangeavallaalaaraluartoq akulerussuulluarlugu atorsinnaavara. Ataatsimut isigalugu pisiakka ajunngillat. Pitsaanerpaanngillat, ajunngillat. Neriuppunga paasinarpoq. Imaallaat misilittarakka takutilaannguarpakka. Una video naanialissavara, tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye! Takuliuk. Takuliuk. I look crazy. Ulluni aammattaarlu. Aammattaarlu. Okay, aatsaat. Immiussaq. Kaffisoraluarlunga eqeernagu qasutillugu. Ingerlaannaavissuaq.